ku den e reunionnan di DOW ku Sun Development i gobièrnu holandes a fiha dos plan konkreto ku mester a bin ariba mesa. Un di nan ku kual Hulanda lo bai finansiá ku ta e upgrading di e planta. Esei a wòrdu hasí den reunionnan ku a wòrdu sostení ku DOW i demas instansia di gobièrnu. Ami tempu ei den Stima Aruba i despues una bes ku mi a kambia i a krea Fundashon Akshon Ambiental a wòrdu enkargá pa buska instansia na Hulanda pa básikamente krea e beheersplan pa e plas komo área di protekshon di naturalesa. I bou di despues di a analisá kua ta e instansia mas indiká, Stima Aruba ku Fanape i Akshon Ambiental huntu a aserká un Instituut voor Bos en Natuuronderzoek na Hulanda, un instituto ekológiko di gobièrnu hulandes pa agrikultura i protekshon di naturalesa. Nan a bin hasi estudio i nos tin ku indiká ku einan Sun Development tabata hopi generoso di a paga un suma pa finansiá e binimentu di e personanan aki i na final di 93 a keda entregá na gobièrnu di Aruba i Hulanda un plan, masterplan, pa e planta aki di DHV, kompania DHV ku awendia ta parti di Royal Haskoning. I un beheersplan traha dor di instansia di ekológiko aki di di gobièrnu hulandes. I ta hopi importante pa remarká ku kuminsamentu di aña nobenta gobièrnu di Aruba tabata funshoná manera nos ta respetá, nos ta ekspektá, spera di un di un gobernashon drechi den un pais ku ta konsiderá su mes drechi tambe. I e modus operandi ku e tempu ei a kondusí na e plan a base di kual a finansiá e planta aki, teniendo den kuenta ku na 93 e planta ta wòrdu finansiá ku su end of life cycle ta bai ta mas o ménos 2016 pa 2018. Pues, komo komo representante di vários organisashon, ami ta un, mi por bisa ku un un di e pokonan ku a keda di e tur e prosesonan di 30 aña pasá. Mi a sinta den mas reunion ku mi ta kòrda ku DOW i gobièrnu hulandes pa perkurá ku e dos plannan ei por a bin ariba mesa pa finalmente gobièrnu di Aruba a haña su kier. I awoki out of the blue nos a bin haña sa ku Sun Development, e Tierra del Sol NV, e kompania ku ta doño di e golf course a wòrdu kumprá lock, stock and barrel di e grupo Iberostar spañó ku ta bai aparentemente traha tres hotel. Nos sa ku e intenshon ta bai traha un hotel na pia di e faro. E pregunta ta unda e otro dosnan ta bai, pero e parti mas importante ta supuestamente Tierra del Sol a wòrdu tumá over ku debe i obligashonnan di e NV. I un di e debenan ku e NV aki ku ta manehá e golf course ta ku e último 10 aña tin hopi kuentanan di awa ku nan tabata haña diariamente ku no wòrdu pagá. Pues ta otro sekreto sushi ku gobièrnu no ke divulgá. Awor faltando pa kobra ainda, pasobra si e e golf course a paga fielmente su plaka pa e awa ku e tabata risibí, awor lo tabata tin sikiera e fondo ei ariba mesa pa hasi e mantenshon akinan. Pero den e último sinku aña nada no wòrdu hasí. I manera mi a bisa e end of life cycle tabata stipulá ku alrededor di añanan 2016 mester a bin ku un plan nobo pa upgrade e planta aki. Korektamente DOW a traha un nota di urgensia pa gobièrnu tende tin ku bai atendé ku e kos aki. Pasobra na 2018 e ta bai ta 25 aña pasá ku e planta a kuminsá traha e planta i básikamente su end of life a yega. Mester renov'é òf remplas'é ku algu kompletamente nobo. I nos no ta wak esei ta sosodiendo. Pa rasonnan atministrativo e dos áreanan aki, e planta di purifikashon i e Bubali Plas, a keda stipulá dor di gobièrnu ku ta un maneho konhunto di DOW plus Fundashon Parke Nashonal Aruba, pero nos tin entendí ku pleitamentu interno den Parke Nashonal Aruba ku te 5 aña pasá tabata wòrdu manehá via un direktiva enkabesá dor di mesun señor Greg Peterson, no hasi su trabou debido. I ora e momento a yega na unda ta tabata un minuut pa 12, mester a bin ku un plan pa drecha e planta aki i wak kiko ta bai hasi ku e área ku awoki ofisialmente un área protehá. Nos tin ku konstatá ku e planta ta na werki i e área atras ta básikamente un septic tank grandi el a bira.